Our next contestant is representing one of our sponsors who's been involved for quite a few years. Mo e fika 14, ko Miss Lomaile Lodge, Miss Lilipeti Kathy Ala Sally Manu. Lilipeti Kathy Ala Sally Manu is 20 years of age, has graduated from the International Travel College with a certificate in tourism. Some of her hobbies include sports, outdoor activities, and going on adventures. Ko e talēniti ʻo Lilipeti Kathy Ala Sally Manu, ʻoku peheni hono fakalea. Tapu ki he Vunivalu ʻo e ʻUnivēsi. Tapu ki he houʻeiki ʻoku meʻa. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa ni ke u fakahoko atu ʻa hoku kiʻi puipuituʻa. Uisa naʻa taku ʻo pehē kuo te sanitungua, pe talaihanga mai. Ka ko e hake ʻuta pē ia ʻa e kiʻi potoʻi talēniti kuo foaki mai ʻe he ʻEiki ki he kiʻi finemotuʻa ni. Ko hoku manako, ko hono fakahoko e ngaahi faiva fakafonua ʻo e Pasifiki. Ko ia ai, te u fakahoko atu ha ngaahi faiva fakafonua ʻo Tahiti, Kiripati, Samoa, pea pehē ki he kiʻi fonua ʻoku taka he mape ko e Foʻi Piliote. ʻOku ou ʻiloʻi ai ko e Tonga au pea u polepoleʻaki mo laukau ai ʻa hoku Tonga. ʻOku masani hono meʻa kotoa. Tuʻa ʻofa atu, Lilipeti Manu, Miss Lomaile Lodge 2017. Pahoho ʻo te miti te avarua. Ua tau titi hia tau aliʻi. ʻI te tiare ʻa petaʻi tiare. Funga stage ʻi he taimi ni ko e Miss Lomaile Lodge, Lilipeti Kathy Sally Manu. ʻAliʻali hono talēniti ki he fakalangilangi pea mo e kau fakamaau, ʻa ia ko e kamata ʻaki ʻa e hula fakatahiti. Ko e teunga ko e kofu hinehina, pea mo e kahoa, pea ki he maile, pea mo e ʻōlive, pea ko e mo hono tatā. Pea ko e talēniti fika 14 eni ki he efiafi ni ko e Miss Lomaile Lodge. ʻE ui mei ke tui fio mai pē foki e ngaahi tauʻolunga ko ia e ngaahi fonua e Pasifiki, tautefito ki Polinisia ʻi he talēniti ko ia ʻa Lilipeti Manu, ʻa ia ʻoku kamata ʻaki e ngaahi hula fakatahiti taimi ni, vakaiʻi mai ʻa e siva fakahaʻamoa. ʻE fakamālō ia pē foki e ngaahi kautaha mo ʻenau tokoni fakapaʻanga mai, ʻo malava ke fakapola hangatonu atu e kātoanga Tonga masani ko ia ʻo e 2017. Fakamālō ki he Potungāue Masani Takimamata Folau ʻEvaʻeva, pehē ki he kautaha Lelei Finance, ʻa e vaʻa ko ia ʻi Tonga ni pea mo Nuʻusila. Pehē foki ki he Cowley's Cakery, pehē foki ki he Falemaʻa Cowley, Cowley's Dairyland, Cowley's Prime Food, pea mo Cowley's Cash and Carry. taimi ni ko e tauʻolunga faka-Tonga, kau mai ko ia e ngaahi konga kehekehe pē ni. Talēniti ko ia ʻo e Miss Lomaeleʻe Lord. Lava lelei ia talēniti ʻa Lilipeti Manu, ne lava mai mei ʻAokalani, Nuʻusila, ke fakafofongaʻi ʻa e Miss Lomaeleʻe Lodge 2017.